Khaksa bwkhak chongmarini sal ganama bagwi hor sal thuyawi chongbarini kok awailai tongo. Bwskangni chongbario jeswkhe phano kwplai wngnani bagwi joto thwngrwng bodolrokno khaprum laijak. Tei khaksa bwkhak omo hai chongmarini kok awailai pailaiya wngwi tongmani bisingo 46 Surma Assembly ni bising khobjak Setrai Village Committee Sanaya Riyang Parani Tipra Mothani khoroksa chakra sengkrak brain stroke manjagwi thwima bai kha khamlaijak bodolni ojamani simi chengwi joto bodolni adongrokno. Thwijaknaini mung Bijoy Ram Riyang, umor 70. Thwijaknaini nukhungo thangwi naikha 46 Assembly ni Tipra Motha bodolni wngwi batainai borom gwnang Semol Sarkar. Oh, sir. অত্যন্ত দুঃখের সঙ্গে বলতে হয় যে আমাদের 46 সুরমা বিধানসভা কেন্দ্রের সাতরাই ভিসির আন্ডারে সানাইয়া রিয়াংপাড়ার আমাদের তিপ্রা মথার প্রবীণতম নেতা এবং অভিভাবক বিজয় রায় রিয়াং, উনি গতকাল রাতে প্রয়াত হয়েছেন। আমি জানতে পেরেছি যে উনি এই যে পুরো এলাকা, এখানকার আমাদের দলের প্রথম কর্মী এবং নেতা। তাই ওনার আত্মার সদ্গতি আমি কামনা করি এবং পাশাপাশি আমি দুঃখিত এবং বেদনাভরা চিত্তে বলতে চাই যে ওনার মৃত্যুতে আমাদের অনেকটাই ক্ষতি হয়েছে, এটা অপূরণীয় ক্ষতি। সে যাই হোক, ওনার থেকে অনেক কিছু আমরা শিখতে পেরেছি এবং এই এলাকার মানুষের কাছেও উনি অত্যন্ত গ্রহণযোগ্য মানুষ ছিলেন, একজন সুনামধন্য ব্যক্তিত্ব। ওনার প্রিয় পুত্র, জ্যেষ্ঠ পুত্র আমার সঙ্গে আছে, আছে আমাদের এই ভিসির চেয়ারম্যান চন্দ্রজয় রিয়াং। আমি তাদেরকে একটু সান্ত্বনা দেওয়ার জন্য এখানে এসেছি। আগামী 16 তারিখে নির্বাচন, নির্বাচন খুব কাছে। ওনার খুব ইচ্ছে ছিল এই নির্বাচনে উনি নিজে কাছে থেকে থাকবেন, আমাদের পাশে থাকবেন, ভোট দেবেন। সেটা হয় নাই, সেটা একটা বেদনাদায়ক বিষয়। আর সকাল সকাল এই খবরটা পেয়ে আমার মন ভারাক্রান্ত হয়েছে। আমি ছুটে এসেছি পরিবারের পাশে, কাছে একটু থাকতে পেরে। এখন একটু চেষ্টা করছি সময় দেওয়ার। আর ওনাকে আবারও আমাদের তিপ্রা মথা দলের সুপ্রিমো প্রদ্যুৎ বিক্রম কিশোর মানিক্য দেববর্মার পক্ষ থেকে, আমার নিজের পক্ষ থেকে, পক্ষ থেকে বিনম্র শ্রদ্ধা জানাচ্ছি। Aini babu je stroke pressure wngwi je oboni simino chwng tlangkha Khulai hospital o check up khlaimani, CT scan khlai oro manliya. Hinkhe tarpore GB hospital o tlangha. Aboni pore oroni refer rikha nogo phaiwi Sukrobar. Tai Sonibar ni phung simi khe Silchar o tlangwi abo 5 din poro khai tai bini kidney problem ni manjagwi, hinkhe doctor bo bono rugini je tin charta rugi, obono rok nuk o tlangnai khe tlangdi, tlangya khe 2-3 din tongdi. Oi abo khlaiwi chwng tubukha, serious bisi, aboni bagwi ambulance bai tubuwi ordek lama khe bo thwikha. Thwiya koni chwng nogo tubukha. Miya horono 7ta obdi o chwng sokphaikha. Nini sinimung khe? Aini sinimung khe Sana Riyang Para. Aini bani bumung khe Bijirai Riyang. Aini bumung khe Durnoji Riyang. Thwinaini bwsla no? Thwinaini bwsla hokra. Oh, hambai.